Lelaki diuji maya bisi duit. Indu diuji maya nadai reta pengeraja. Ya, oha tabi peninga selamat datai. Selamat betemu baru enggau aku Tapang Bekumbai. Au nya iya menyadi baka ke tajuk ke dipeda kita nya au. Nya meh topik kitai baka ke sehari tu. Apu, nama meh iya bekenya kini? Au baru bisi duit lalu alah laban penguji. Akadai, besai ral tu enti pia. Nyadi sebedau nya bala peninga, sebedau kitai bekenang ke utai tu panjai agi, ni kita ke bedau subscribe tauka langgan channel tu, anang enda meh subscribe channel Tapang Bekumbai. Anang irau kita laban subscribe tu nadai bebayar. Kita subscribe ke tanda kita nyukung ke tanda kita bisi nitih ke channel Tapang Bekumbai. Lalu tau tekan mega lucing ke ba sepiak subscribe nya menyadi ngambika kita enda tinggal enti aku bisi datai enti aku bisi ngemansut ko cerita ngemansut ko utai ba channel tu. Kita mega deka terus nemu enti aku bisi datai enti kita bisi nekan luching. Pama kita enda nekan luching, dia kita deka enda nemu enti aku bisi datai. Enti aku bisi nganyu utai ba channel tu mega kita enda nemu. Nya meh guna subscribe tauka luching. Nyadi baka ke sehari tu aku ka mai kita bekenang ke leka jaku ke ba atas nya tadi. Kitai tu semina bekenang ukai reti kitai bejaku ke orang, ukai reti mega kitai tu nganu orang. Anang nganu orang kitai, bekenang tau. Awak ka kitai sama bela ingat ke tuju pengidup diri. Awak ka kitai sama bera berati ke nama penguji ti semampai naung kitai. Laban penguji sigi enda kala lari nganti maya kitai ke ilap. Pama bisi duit, tau ke baru bisi duit lalu alah laban penguji. Sida ke indu mega diuji enggau pengering ati maya idup merinsa. Kada nakal kena. Apo, kada amat menya kini. Akai dabai munyi korang kasih kami ke lelaki tu enti pia. Pama utai ke jai nadai ke bukai sigi lalu kami ke lelaki tu memagang. Nyadi leka jaku alah laban penguji maya pengidup menyana. Amat raya nya bala menyadi ngasai ke idup udah menyana. Kati orang ke enggau kitai ngidup kediri ari mula pengidup ke merinsa deh. Orang nya memengkang dikenatika ati, dijaga enggau menyana. Bujik iya udah ngesan pemerinsa idup merinsa ari mula bekelala. Au amat pama mega nya enti nya amat bisi orang ke baka nya. Engka amat bisi kini orang baka nya nadai kitai nemu. Taja pia nadai iya bekenya memagang menyadi. Iya ke kala didinga. Pama mabuk aja orang madah ka bini. Pama bulih ai aja. Sida ke laki kami ke laki tu udu amat ka madah ka bini baru. Nya sigi baka nya menyadi au sigi baka iya. Jaku udah mabuk jaku udah bulih ai semetik. Enti iya enda mabuk dini nyeka madah ka bini baru. Ooh ni orang ke bini dua tiga nadai kala madah nadai kala nusi pama ka bini. Nya meh pama indai tuai ninga ooh bisi kitai tarik orang pending. Nang awak tarik ke orang pending. Kati enti dasuh orang tinduk deruai dasuh dujung bilik tinduk apu nya baru malam hari. Munyi ku tajuk ke kitai nya tadi, laki diuji maya bisi duit, lalu indu diuji maya nadai reta pengeraja. Orang ke bekenya pelaba ka aku sigi enda ingat ke dunya pama udah ngasai ke penyamai pengidup. Anak bini apai indai pelaba ka aku udah enda ngelala agi iya. Udah enda ngelala agi laban ku nya udah tepawah jamah penguji dunya. Lalu indu enti enda nakal napi pemerinsa maya nadai nama-nama iya lalu ka ngelimpang ke bukai. Nya meh kitai ke idup ari tikas ti paling baruh begulai enggau tipak kitai ngidup kediri. Datai maya kitai nengah tikas ti pengumbas iya penyamai aning meh kitai tepawah laban penguji ti min. Enti empai bisi bini nadai ga nya ngawa nadai rar. Tang ti bisi bini mayuh anak umur dah tuai gagut gagut gagit gagit ka bini akai dai. Bekeni asai kitai merening tudah sida ti kala enggau kitai idup merinsa maya bepansa. Enda patut nadai asai ne pia kita. Sida kindu mega udah tawing sida idup menyana. Baru sida ngasai kediri nesal. Udah nya baru ka nyalah ke orang bukai. Eh entua jai. Ipar nya jai. Nya aku lari suba. Ti pia idup menyana idup menyamai aku ke diatu. Pia kenu ke sida nya nyalah ke pangan diri. Kebendar iya diri empu, kitai empu ti enda ulih ngelaban penguji ti datai nemuai semina enda lama. Kitai pama udah bisi anak. Tuai kitai nya dini kitai nya ngumbai diri empu biak. Nadai mega ngumbai kitai nya sigat pama kitai udah tuai pama kitai udah bisi anak. Nya meh nyu ingat mega aku bala menyadi. Aku nyu teringat ke kala begulai enggau siku orang tuai pangkat aya. Pama kitai enda bulih pangkat aya tuai meh kitai dini kitai nyeka biak. Nyadi aya tu. Aku nyerita kita mimit. Nyadi enti iya udah ngirup apu sigi mayuh ulih aya kitai nya. Enda ibuh aku nyebut kita sapa iya au kitai semina bekenang enda ibuh besebut ke nama enda ibuh besebut ke menua mega. Nyadi aya tau iya enda ngira. Enda ngira iya udah bulih tauka empai bulih. Asal aja udah nego ai, iya sigi lalu madah diri empu ka bini. Amat menyadi tu amat ukai cherita bola. Pama iya tudah mabuk da bulih ai. Siti amat penyalah iya. Udu amat ka bejalai udu amat ka bini ka ngiga orang indu ku iya nya iya ka bejalai. Munyi ku iya madah ka aku ngambi kita mayuh ibu ngambi kita mayuh indai. Kin kita bisi ibu bisi indai kia kita mega bisi ibu bisi indai pia ku aya nya nyaut. Pia ku iya kala nusi ngagai aku. Enti iya mayuh bini kami tu ke mayuh ibu mayuh indai pia ku penemu apai tuai nya. Tang meh pama iya enda mabuk, pama iya enda nego ai hee. Lalu madah kediri nadai belama iya madah diri empu ka bini. Nya meh. Bala sida iya tauka sida sebilik enda kiruh anang agi bini iya pama. Iya ke mayuh tai sebuah pama meda iya ngirup enda kiruh orang. Nya meh manah amat ibu nya enda nganu iya. Pama iya aya nya nyebut ka bini baru. Au tu siti mega cherita, siti mega situasi ke nyuka sama baka topik ke dikenang kitai nya penyadi. Nyadi cherita iya beketu. Apai tuai tu kereja mai lori semin. Besai diri gaji orang mai semin bala menyadi. Iya empu nusi ka aku cherita iya nya. Cherita iya ka bini baru. Ukai ketegal sigat ku iya. Ukai ketegal indu nya bajik pia munyi ku aya nya. Ketegal nama? Ketegal nama iya ka bini laban ke mayuh duit laban ke bisi duit. Anak nyudah besai magang nadai ditupi ka agi. Nya merunding aya nya nadai runding bukai tak berunding ka bini baru aja aja. Bini nya baka kena rumpas nya baka ke nadai bini iya dia. Tak begulai enggau iya belama bini iya. Enti enda bakih rat iya nya bendar nagang. Kada ne udah amat bini baru aya nya. Raya mega indu ke diatu. Amat nadai ngira orang bisi bini anak. Asal bisi duit enda milih, asal bisi duit enda ngira sigi on aja. Pia ku aya kitai nyenusi cherita iya ngagai aku. Tu jaku aya nya ukai jaku aku. Kira ke lebih kurang meh cherita aya nya enggau topik kitai ke sehari tu. Aya tu nadai runding bukai tau runding ka bini ketegal duit. Ketegal iya bisi duit, ketegal iya nadai nupi orang agi. Duit bisi, nya meh ka bini aja pengawa iya. Pama ke nadai duit, kada enda parai dibunuh indu ke baka nya. Bahaya diri pama cinta duit menyadi, parai kitai jamah utai ke baka nya. Sida ke lelaki pama ngasai diri udah bisi duit. Dini bisi ngira nya nadai. Pama utai udah nya baru ka nesal. Ba munyi ku orang, nesal sigi enda kala dulu, sigi dudi belama-lama. Lelaki diuji maya ke bisi duit, indu diuji maya nadai reta pengeraja. Au sama-sama meh kitai bejimat. Sama-sama mega kitai nyaga pangan diri. Sama nyaga ulah. Nyaga mata, nyaga ati, nyaga kaki jari, nyaga semua ngambi kena limpang ke bukai, ngambi kena diempu orang. Utai kitai dini tau meri ngagai orang. Yah, nya iya peninga semua au umbas meh kitai bekenang ke utai tu. Anang kalu panjai anang kalu bendar. Anang mega kalu lama bekenang ke utai tu. Mali. Au naka nya aja peninga munyi ku aku tadi kitai semina bekenang nadai nuju ngagai sapa sapa. Au terima kasih ngagai kita ke udah ninga nadai salah kita tau komen nganu pangan diri aja kitai tu anang. Enggau pia mega enti kita rindu ninga aku bekenang ke utai ke beketu kita tau like kita tau share enggau kita tau komen. Tang enti kita enda rindu apa boleh buat tekan mega dislike ngambika aku nemu kita bisi enda rindu. Ok nyaja ke sekali tu mupa dulu aku ngarap kitai begulai baru betemu baru enggau aku Tapang Bekumbai. Oha nya iya. Anang enda ingat subscribe channel Tapang Bekumbai enti kita bedau subscribe. Terima kasih.